إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. НазиӀат суратан тафсир деш ду вай хӀинца. Сурат юьххьехь маликийн хьал дийцира вайн Дала, цул тӀаьхьа къематде хӀоттар хьахийра цо, цул тӀаьхьа Муса-пайхамар ФирӀавнан тӀевахарх лаьцна дийцар дийцира. Цул тӀаьхьа АллахӀа шен сийлалла билгалйо, стигланаш, латта, лаьмнаш ша кхоьллина хилар. АллахӀа боху: «Шу ду кхолла хала, я стигал ю?» ХӀай эхартах ца тешаш дерш, шу деллачул тӀаьхьа юха кхолла ду хала, я шуна тӀехула йина йолу сийлахь йоккха стигал кхолла ду? Цундела боху АллахӀа: «Шу ду кхолла хала, я стигал ю?» И стигал йина цо сийлахь йоккха, цу чохь кхоьллина цо седарчий а, малх а, бутт а, иштта цу чохь мел долу хӀума а. Бохь лекха аййина цо иза, кхачаме сурт дина дӀахӀоттийна. Ай, АллахӀа и стигал вайна тӀехула хьала айина, вайна тӀе ца ювуш, чӀагӀйина, нисйина дӀахӀоттийна. Цо Ӏаржийна цуьнан буьйса, серладаьккхина цуьнан де. Буьйса Ӏаржийна Дала адамашка садаӀийта. Цо Ӏаржийна цуьнан буьйса, серладаьккхина цуьнан де. Ай, буьйса дӀаяьлча са тосий, малх схьакхетий, де серладолий дӀахӀутту, нах шайн гӀуллакхашка, белхашка дӀасабахийта. Дика ду, стигал йоцург кхин хӀун кхоьллина Дала? И дуьйцу вайн тӀаьхьадогӀучу аяташкахь. Цул тӀаьхьа латта а дӀадаржийна цо. ДахьахӀа бохург цхьаболчара горга бохург ду аьлла. Иштта цхьаболчара нисдина дӀадаржийна бохург ду аьлла. Цу тӀехь луучун гӀуллакх дан атта хилийта. ХӀусам ян луучунна нис ду иза, латта лело луучунна нис ду иза. Нисдина дӀадаржийна иза, адаме пайда эцийта. И ши дош цхьаьна тохарх галдаьлла хӀума дац. ХӀара дуьне тӀехула горга а ду, цу тӀехь бехачарна нисдина даржийна а ду. Цундела АллахӀа боху: «Цул тӀаьхьа латта а дӀадаржийна цо, цунах хьалдаьхна цо хиш а, ялта а, дежийла а». Дуьнен тӀехь хиш латта бухара хьаладовлуш дерш ду, стигалара охьадогӀуш дерг ду, лаьмнашкара хьаладовлуш охьаоьхуш дерг ду, латта аьхкича гучудолуш дерг ду. Цхьаволчун 2-3 метр аьхкича хи карадо, цхьаволчун 10 метр аьхкича карадо, цхьаверг кхин сов волу. Цундела боху АллахӀа: «Цунах хьалдаьхна цо хиш, адамашна мала а, церан хьайбанашна мала а». Дика ду, тӀаккха адамашна юург ма оьшу, хьайбанашна даа ялта а оьшу. Цундела АллахӀа боху кхидӀа: «Цунах хьалдаьхна цо хиш а, ялта а, дежийла а». АллахӀа лаьттах буц хьалайолуьйту, кӀа а, мукх хьалаболуьйту, иштта бес-бесара ялта кхиадо, адамо дууш дерг а, хьайбанаша дууш дерг а. Цунах хьалдаьхна цо хиш а, ялта а, дежийла а, цу тӀехь лаьмнаш хӀиттийна цо чӀогӀа дӀа. Латта кхоьллинчу хенахь техкаш дара. ТӀаккха АллахӀа лаьмнашца чӀагӀдира иза. Дуьне хьийзаш, го туьйсуш делахь а, латта чӀогӀа лаьтташ ду, хӀунда аьлча лаьмнаш хьостамий санна ду, лаьттах дахийтина, меттах ца долуьйтуш чӀагӀдина латтош ду цара латта. Ткъа и лаьмнаш дацахьара, тӀехь лела а ца луш лесташ хир дара латта. Цундела АллахӀа боху: «Цу тӀехь лаьмнаш хӀиттийна цо чӀогӀа дӀа». ХӀунда кхоьллина ахь тхуна и шадерриге, хӀай тхан Дела? ХӀунда кхоьллина ахь иза оццул говза, исбаьхьа, кхачам болуш? АллахӀа боху: «Шуна а, шун даьхнина а пайденна». Ай, хӀара шуна пайденна ду шуна, хӀай нах, иштта цхьаьна шун хьайбанашна пайденна а ду. Акхарош пайда оьцу цунах, иштта вай а пайда оьцу цунах. Цундела АллахӀа боху: «Шуна а, шун даьхнина а пайденна». Дика ду, хӀара дуьне тӀаьххьарлера меттиг юй тӀаккха? ХӀокху дуьненахь юуш, молуш, наб еш, ламаз деш, марха кхобуш, цхьаболчара ламаз ца деш, марха ца кхобуш, дуьненан дахар иштта цу тӀехь чекхдер долуш дуй? Дер дац. МаьӀ локхур ю, къематде ду хӀотта дезаш, ялсамани а, жоьжахати а хир ю бакъдолчу дахаре дӀакхалха безаш бу нах. ХӀара дахар АллахӀа вай зуьйш кхоьллина ду, вай хӀун до хьажа, вайх дика Ӏамал еш верг мила ву хьажа, церан Ӏамалшка хьаьжжина царна бекхам бан. Цундела АллахӀа кхидӀа къематде хӀоттар дуьйцу. АллахӀа боху: «ТӀех боккху бохам тӀебеача, маьӀ лекхна къематде дӀахӀоьттича, цу дийнахь адаман дагадогӀур ду ша мел лелийнарг». Ай, къематде дӀа а хӀоьттина, хьесап дан доладалле адаман дагадогӀур ду, цо эр ду: «Маса ламаз дитина те ас? Ма хийлаза марханаш ца кхобуш денош дӀаэхийтина ас? Масане сайн тӀедиллина хьакъ кхочуш ца дина-кх ас? Ма дукха Ӏибадаташ ца деш Ӏийна со? Ма хийлаза зулам дина ас сайна а, сайн доьзална а?» Иштта ойла йийр ю зудчо а: «И хьиджаб тӀе хӀунда ца дуьйхира те ас? Сайн хӀусамдеца, сайн доьзалца муха яра те со? Сайн лулахошца муха яра те со?» Иштта ша мел лелийнарг дагадогӀур ду адаман. И шадерриге къематдийнахь дагадогӀур ду царна. Ялсамане, жоьжахате герга ялор ю царна. Дуьненахь шайна йийцина ялсамане, жоьжахате шайн бӀаьргашна хьагур ю царна. АллахӀа боху: «Ган йоьхначунна цӀенна хьагуш хир ю жоьжахате». И муха гучуйоккхур ю, цу чуьра охӀла муьлхачу хьолехь хир ду, тӀейогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. АллахӀ реза хила шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.